Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Adventure of Mr. by Mr. Way and Performance by Mr. Way. Jangan lupa di subscribe, oke? Di my channel YouTube ke ini. Hujan deras, ini bukan hujan deras, angin kencang. Anginnya kencang, ada pesawat lewat. Wow, kencang. Nggak bisa ini pelatihan untuk burung-burung, nggak bisa dilatih. Masa cuaca kagak mendukung. Cuaca kagak mendukung. Karena dari berita informasi dari BMKG bahwa BMKG itu Badan Meteorologi Geofisika aneh itu, ada tuh yang buat video kayak gitu nggak bisa bilang georatifikasi, begitu maksudnya. Badan Meteorologi Geofisika Badan Meteorologi Geofisika Badan Meteorologi Geofisika Meteorologi, begitu. Kita lihat, saksikanlah ini terbangnya burung merpati tinggian yang masih muda. Badan meteorologi, anjay. Aku yang kena ini, kena apa ini, aduh, kena apa, terkontaminasi, anjay, terkontaminasi dengan kata-kata yang salah-salah ya, aku jadi salah. Badan Meteorologi Geofisika, begitu maksudnya, anjay. Gara-gara tuh ada video tuh yang biasa di Facebook, di TikTok, snack video itu, ada orang yang bilang meteorologi saja susah banget. Anjay, terbang di wilayah zona kandang, gudang belakang rumah. Ini kan bagian gudang belakang rumah. Burung gagak bunyi terus. Aduh, betul-betul burung gagak hitamku itu. Kalau dia lapar, kadang-kadang lapar. Udah dikasih makan masih lapar. Anjay. Oke deh, kita saksikan. Ini burung merpati tinggian. Jenisnya, bukan jenis, motifnya motif blorok ya dibilang. Yang jelas ini kalau di permainan dimainkan FF ini kayaknya sudah ada harapan ini. Cuma belum bisa terlalu amat, cukup ya fly to me doang, pakai skill fly to me doang gitu kan. Masalahnya hujan, jadi kagak bisa buat konten di luar. Waduh, begitu. Oke deh, jangan lupa di subscribe my channel YouTube, like, comment, and I don't know. Aduh, ini lagi pengetesan terus nih, pengetesan. Sebenarnya tidak usah dites juga, sudah paten, cuma ya karena pengen aja buat konten. Di hari yang dingin, cuaca hujan, kadang gerimis, kadang panas, tapi sejenak saja. Kembalilah ke tanganku. Hello, kembali. Piu. 3, 2, 1. Oke deh. Oke deh, kamera rolling and mantap. Bukan in action. Gitu.
Ya, kita masuk di daerah zona gudang dulu deh, yang bertuliskan di tembok Mr. Way. Nah, si Sugar Lady sudah pindah. Bukan pindah tuan, tapi pindah tempat kandang. Jadi Sugar Lady sudah tidak ada di tembok yang bertuliskan Mr. W. Begitu. Oke. Aku ucapin terima kasih bagi para penonton, ladies and gentlemen, gitu loh, anjay. Terus bagi yang belum subscribe, silakan subscribe secepatnya karena ada hadiah nih. Hadiahnya adalah menonton video aku di channel YouTube. Anjay, hadiah gitu deh. PA. Waduh. Santuy. Ini lagi muter-muter cari income ini, jadi santuy. Begitu. Status pemburuan juga terhandle. Pemburuan ular, reptil dan lain-lain semua terhenti. Dipending dulu. Masalah cuaca tuh kagak mendukung. Seharusnya aku bisa pergi meluncur ke lokasi zona pertempuran pemburuan, anjay. Tapi karena apa ya? Karena nggak mood aja sih. Memang pengen sih, tapi nggak mood. Nggak punya tuh karena cuaca nggak dukung gitu kan. Kalau berburu gitu tiba-tiba hujan kan, bisa-bisa kita kena hujan, bahaya gitu loh. Anjay, digigit hujan kali. Gitu. Oke, kamera, oke, tarik, mantap. Ya, inilah si Blorok. Beberapa teman-temannya semua yang sudah dicabutin sayapnya dan ekornya sudah mulai tumbuh semua sayap dan ekornya. Gitu, semua dikatakan fly to me yang ada di sini. Cuma 2 ekor yang tidak aku kasih fly to me karena dia lagi menggeram. Begitu. Once again I say for you ladies and gentlemen, welcome to my channel YouTube and thanks for watching. Performance by Mr. W. If you give me one more time to show my love for you, I still stand by in source. Anjay, capek deh pakai bahasa ini, bahasa alien. Agak have fun ini hari ini karena ya nggak tahu kenapa bisa have fun. Ya, siap kembali. Yup. Landing dulu. Dia landing dulu ini. Yup, kembali. Come here and don't leave me alone. Hai. Ya. Gitu. Video ini hanya sekedar menghibur gitu kan. Edukasi kan sudah dari kemarin tentang pengajaran gitu kan. Jadi di sini hanya menghibur doang bagi para pecinta hewan, entah itu hewan apapun termasuk ke burung merpati segala jenis yang bisa diajak terbang. Kalau merpati hias kan susah terbang gitu kan. Letoy itu merpati hias, jadi nggak masuk di kriteria lingkungan The Adventure of Mr. W. Oke, anjay. Oke deh, merpati blorok. Dipancing, kamera tarik. Oke, pas. Oke deh. 3 2 1 1 2 3. Lanjut nempel lagi. Waktunya makan di botol. Aku tak tahu sekarang apa yang bisa aku lakukan, tapi aku tahu apa yang sudah bisa aku lakukan. Maksud gue apa ya? Itu ada tertulis di video, papan tulis atau karakter. Klik subscribe. Wow.
begitu. Itu burung gagak tuh suka bunyi-bunyi. Gak bisa diajak diatur lagi gitu, aku dikasih kenyang banget dia diem. Gagak hitam tuh. Nanti satu kali kalau tepat waktu yang oke dan feeling mantap, aku akan lepasin itu burung gagak dan dipanggil langsung datang saudara-saudara sekalian. Begitu ceritanya. Begitulah nasib diriku. Ini lagi makan dia. Lagi makan. Okay, see you the next video. Bye Mr. and bye bye.